สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง เปียกหรือเปล่าเนี่ยนะคะฝนตกแต่เรายังสู้ใช่ไหมคะเราต้องสู้นะคะกับรัฐบาลนี้ค่ะเพราะว่าตันก็เข้าใจว่าที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็ยังพูดคำไหนดีคะหน้าด้านอยู่ใช่ไหมคะไม่ออกสักทีเราเหนื่อยไหมคะพ่อแม่พี่น้องอย่าเพิ่งเหนื่อยนะคะเพราะตันเชื่อว่าชัยชนะนี้จะต้องเป็นชัยชนะของพี่น้องประชาชนทุกคนและประเทศชาตินะคะยังไงตันก็ขออนุญาตคืนนี้นะคะรายงานสถานการณ์สรุปข่าวเล็กน้อยเป็นภาษาอังกฤษให้กับสื่อต่างชาตินะคะที่ติดตามการเคลื่อนไหวของมวลมหาประชาชนค่ะ Ladies and gentlemen, to all foreign press and media and our expats, tomorrow, the second public forum organized by the government was no different from the first. Only those supportive of the government's view were allowed to speak, much like a pre-scripted dramatic enactment, but the public knows better. They are fully aware that the government organizes public forum in search of a solution for its survival and not to seek a way forward for Thailand. The government can no longer deny that the people are demanding reform before an election. The People's Democratic Reform Committee looks forward to soliciting public input on what reforms are needed during its upcoming public forum series over the next 3 days. The first starts tomorrow afternoon and will be held at Chulalongkorn University. The second will be held on Wednesday afternoon at Ramkhamhaeng University. And the third will be held on Thursday afternoon at NIDA. There will also be a public forum this Wednesday at the State's Enterprises Workers' Relation Confederation. We have invited representatives from embassy, consulates, and military attaché officers to a briefing and discussion on the PDRC's operational plan. This Wednesday, the 18th of December at 5 p.m. The venue will be at the marquee behind the Democracy Monument stage at Rashidamnern Avenue. May I state again that we are not against democracy or election, but a reform is what the country needs before we can move forward. We no longer want tainted elections anymore. We are sick of corruption by politicians under Yingluck's government. We need to reform to kill the Thaksin's regime and detoxify the system. This government has lost its legitimacy and credibility after the unhanded attempt to whitewash Thaksin's corruption verdict and its hypercritical denouncement of judiciary of the Constitution and the Constitution. The public are all for a reform before an election is louder than ever. Finally, we again implore the foreign press and media to fairly and accurately report why we are protesting. We are protesting for a fairer, a better, and a brighter future for our country. Thank you. ขอบคุณค่ะก็โดยสรุปนะคะเราก็รายงานการเคลื่อนไหวของกปปส.ในวันนี้นะคะแล้วที่เป็นสิ่งที่เป็นหน้าที่ยินดียิ่งนี่เองก็คือว่าจะมีทางสถานทูตนะคะจากต่างประเทศนะคะประเทศต่างๆ
ที่จะมาร่วมในการชุมนุมกับเรามาสังเกตการณ์นะคะแล้วก็มาพูดคุยกับคณะกรรมการของกปปสเนี่ยในวันพุธตอน 5 โมงเย็นนะคะซึ่งเราก็จะได้อธิบายให้กับชาวต่างชาติเองฟังด้วยว่าสิ่งที่เรากำลังเดินหน้าสู้อยู่เนี่ยก็เพื่อประเทศชาติของเราค่ะขอบคุณมากค่ะ